ebi tali birengeri byane ene chinkwana nebimonyo bigendrete asamatabekania eyatebekanire buna minister o interior Dr. Fred Matiang'i nigabwateganga yokuria ekero president asumwaka wechiribu emerongibere na ibere. Dr. Fred Matiang'i ekero akorre emirimo asichi ministry au ministry ya ICT ministry ya gisemi ministry ya interior asale bono iga worokidie ekerengo kigoro kyobokorere bw'emirimo na tangutangu nchinde nchiyonga aisha kwa ekero president asinsi ya Kenya nigo arakora imirimo imya chinguru kinene cya Matiang'i nchiringa nigare omokori mirimo umunyamukia utabwati bo babonde bonsi ekera gukora ingana rindi lyonsi. Matiang'i nigo asumete abanyene kinyomba cy'uburaria kunganya kurwa analog kugenda digital agatura kisegi cinkongo amane kinyomba cy'uburaria kurenda agatenda bokongwika omwalyo kinyomba cy'uburaria kikanganya kurwa analog kugenda digital. Asiministry kisemi konya atwarire obugundu bwekerengo kiguru asobubibu arengi bwekerengo kiguru bw'ekibwasa cy'ikikuru bukaina nansi asobutinirwa Matiang'i na asokubuka kwa yamambye kugenda classime na gwikaransa nyuma abari mu batarache skuru ugasigeta muno egasi yaye kororekana na omwelyo ministry kisemi ekaba eyemo y'ministry cyakoretebuya asinga kiyo. Matiang'i utinina kuriya ekirugo cy'ubu president niginto kinyenjo muno asomugusi na nilingana libwantako wakerwa na kira oyo moito kurende libulyo ndiregaiga ine omugusi na tayari kohegwa ekirugo cy'ubu president chinkwana cy'abajumbe bagusi bari bamwete omukonyi w'umurai wense omuske Dr. William Ruto okoboko nigo cyangusire magega endoto ya Dr. Matiang'i kuba president. Chinkwana chinigo chikobeka egesaguke mugusi buna enyomba yatana negete na eyirire abangi kurigirya na koranga egesaku kyomogerana kibangite nse y'oburai bwa Raila Amolo Odinga na mbaleta yale kohegwa ekeruye cy'ubu president. Kabere etaro yabagaka begesagu kyabayikoyo amona bana siyasa bari bamwete Uhuru Muigai Kenyatta okoboko nigo batarira omusikera Raila Amolo Odinga asinka yaye bondo na igaiga bagakora ekemira kyabo eje kworo kyanga Uhuru nigo ebangire kigima kumusira Raila Amolo Odinga kobe president yensi ya Kenya asumwaka 2022 onye etaro yabo tiyarenge eyo chikoligie besa chimonyo chigendrete asamatabekania nechi onye Matiang'i ole tayari na gutaka kuburia ekirugo cy'ubu president asumwaka 2022 na mbeyemo aburie omu president wensi ya Kenya amwelibaga arwe ase ministry ya interior ekekora ase ministry ya interior nigebwate bitine binge abasigari nigo barase ministry ye na abasigari kinga kishinyinge ekero bawikiraniye lichi kuriye serikali bantu mbali gotema kugokera enganeye na oyoko muchiwo mono nuria otinete ministry ya interior noyo ole Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i airaniwe ase ministry y'ikisemi egekogera kinga kiekera renga ase ministry y'ikisemi nigo elitariaye liachite nkumamono gwetania kinga gichonsi akorere obokorere bwaye ase serikali. Matiang'i nigo arwanetie tikateri cyarenga ase ministry y'ikisemi agakonya abibuli abange guturia kibesa ikigonye cyasirira samboko y'ikateri echikonye cyabwatire ministry y'ikisemi na kwiba kibesa asichinchira ao na omukia Matiang'i ase ministry y'ikisemi nigo okorete ministry y'ikisemi ekaba eyemo y'iki ministry giri cyakorete buya asichinga gikiriye keraringe minister w'ikisemi na eise kunyarekana omurai bwense anche okuburyoko nigo kora Matiang'i naende libaga lyo kwiyagacha na gusuka ekigwango kende asabande na ekeraratirine kuburya chikura cy'ubu president asumwaka 2022 nigo aratware amangana mange yogotebya omwaki ekura omurai bwense Uhuru Kenyatta aise kwanga ogosabo kukuru ase Matiang'i na ere Uhuru Kenyatta ahe Raila Amolo Odinga okuboko gukuburia obo president bw'umwaka 2022 endoto ya Matiang'i yokuburia obo president ya sensi ya Kenya nigo kuratumere na igerabe akomono nonya ere koba deputy president asingincho tikunyarekana president amone deputy president barwe asorogongormo rwa Nyanza yo erairere ere Matiang'i endoto yaye yokoba oyo mubwa baraye abana sinsi ya Kenya ogutumera ebyo tali birengera libyane namangana agendete kuna gutakunwa nebimonyo asamatabekania.